'S e turas gu math pearsanta a th' ann an ionnsachadh na Gàidhlig. An-diugh, tha sinn a' dol a bhruidhinn ri luchd-ionnsachaidh o air feadh an t-saoghail airson faighinn a-mach mun slighe a dh'ionnsachadh Gàidhlig. Uill, a Ghoirdin, thòisich mise a' Ghàidhlig ionnsachadh nuair a chùm mi romham aon bhliadhna ùr gam faicinn air rudeigin ùr. Dè mu do dheidhinn fhèin? Uill, Eilidh, bha mi airson ionnsachadh mu dh'ainmneachan ainmean-àiteachan Gàidhlig. 'S e fìor dheagh adhbhar a tha sin. Nach bruidhinn sinn ri luchd-ionnsachaidh eile agus gheibh sinn a-mach carson a thòisich iadsan a' Ghàidhlig ionnsachadh. 'S ann air mo shon fhìn a tha mise ag ionnsachadh na Gàidhlig. Às dèidh ùine fhada dhùbhlanach nam bheatha, tha ionnsachadh na Gàidhlig gam chuideachadh ag ath-nuadhachadh m' aithne. 'S e Iùdhach Ashkenazi a th' annam, agus chì mi cho coltach 's a tha an cultar Gàidhealach rim chultar fhìn. Tha sinn cho inntinneach. Mu 5 bliadhna air ais, tharraing rannsachadh mo shinnsireach Albannach agus mo ghaol air cànain mi gu ionnsachadh na Gàidhlig. Freagairt sgoinneil an sin. Ge bith gu dè bheir sinn gu Gàidhlig ionnsachadh, faodaidh mòran spòrs a bhith againn fhad 's a tha sinn ris, agus faodaidh a' Ghàidhlig a bhith na solas-siubhail dhuinn ann an amannan doirbh. Thuirt ar caraid Farida, "Thachair mise ri Gàidhlig, agus 's e an rud as fheàrr a rinn mi nam bheatha. Rinn mi caraidean agus fhuair mi coimhearsnachd fiù 's ann am meadhan pandemic." Thug an glasadh-sluaigh dhòmhsa an cothrom cànan ùr ionnsachadh. Tha e a' còrdadh rium gu mòr. Chan eil a bhith ag ionnsachadh cànan ùr an-còmhnaidh cho furasta, a bheil? Dhòmhsa, tha e air a bhith doirbh ùine ionnsachaidh fhaighinn ann am beatha thrang. Dè mu do dheidhinn-sa, a Ghoirdin? O, uill, Eilidh, tha e a' dèanamh ùine gu dearbh, nach fhuair, agus feumaidh mi rud a ràdh a-rithist agus a-rithist airson am fuaimneachadh faighinn ceart. Cuideachd, mar as sine a tha mi a' fàs, 's ann nas slaodaiche a tha mi. Cha tig an aois leatha fhèin. Tha dùbhlain phearsanta agamsa cuideachd nam ionnsachadh. An toiseach cion ùine agus an uair sin cion cuimhne. Tha e a' toirt nas fhaisge stuth ùr ionnsachadh agus cuimhneachadh air. Tha mise a' fuireach ann an Tòn Shasainn agus chan eil Gàidhlig an seo. Ach bruidhnidh mi Gàidhlig a h-uile latha rim charaidean air-loidhne. Tha mi toilichte gu bheil mi a' cuideachadh a' Ghàidhlig a chumail beò. Gu dearbh, beagan ùine air ais, bha e air aithris sna naidheachdan gur e cànan ann an cunnart a th' anns a' Ghàidhlig. Dè ur beachd? Nuair a tha cànan a' dol à bith, tha a cultar agus fèin-aithne nan daoine a' dol à bith cuideachd. Tha mise a' smaointinn fhad 's a bhios a' Ghàidhlig beò agus air a cleachdadh gun cùm an luchd-labhairt grèim air am friotaman agus am fèin-aithne. Tha ionnsachadh òrain Ghàidhlig agus a' faighinn fiosrachadh mu ainmean-àite a' toirt dhomh aire nach e dìreach cànan a th' anns a' Ghàidhlig, ach dòigh-beatha. Tha mi a' smaointinn gu bheil an luchd-ionnsachaidh sin a' dèanamh sàr-obair airson a' Ghàidhlig a chumail beò. Saoil dè tha romhainn mar luchd-ionnsachaidh? Tha uiread agam ri ionnsachadh fhathast, ach tha e a' còrdadh cho math rium agus tha mi airson a bhith ris fad mo bheatha. 'S e mo mhiann a bhith fileanta sa Ghàidhlig aon latha. Tha deagh astar agam ri dhol, ach mar a chanadh mo mhàthair, ma bhios tu beò ann an dòchas, cha bhàsaich thu dòchasach. 'S toil leam an abairt sin, agus tha mi an dòchas gum bi mise fileanta cuideachd, latha-breith air choreigin. Uill, tha sinn uile a' gluasad air an rathad cheart. Mòran taing dhuibh uile. Tha mi an dòchas le ur gaol air a' Ghàidhlig agus cho dìcheallach 's a tha sibh ga ionnsachadh gun tèid dhuibh gu math. Agus cuimhnichibh, is fheàrr Gàidhlig bhriste na Gàidhlig sa chiste.